Shwmae, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Yr al yn y gyfres ynglyn at emacs, y meddalwedd ar gyfer pob dim yn datblygiad cod. Dyna'r cysylltiad eicon ar fy'r wyneb desg, wedi yr feddalwedd yn cael ei osodwyd. Dwi'n nawr mynd i double-clicio arno fe. A dyma'r rhyngwyneb graffig sydd yn ymddangos. Fel dach chi'n weld, mae'n dangos fel golygydd testun arferol. Ar y cyntaf dudalen, mae'r helaethrydd o'r adnoddau i'ch cnothwyo chi i dysgu sut i defnyddio y feddalwedd hwn. Enghraifft, mae'r gwersy'n emacs i dysgu y gorchmynion bysech sylfaenol, ac hefyd mae'r canllaw ar gyfer emacs. Os ydych chi'n clicio ar yr gysylltiadau, fel enghraifft hwn yma, rydyn yn darganfod mae'r poriwr syml sydd wedi ei adeiladwyd yn y meddalwedd hon. Dwi yn eich argymell i gymryd amser mas i ymdeithio o gwmpas y gwybodaeth am y meddalwedd hon. Ac hefyd, dwi'n yn eich argymell i cymryd yr gwersy'n emacs hefyd. Ond yn y fideo hwn, dwi'n eisiau i trafod am yr gosodiad o'r meddalwedd hon ar fy'r nghyfrifiadur, yn enwedig yr ffolderau sydd wedi ei crewyd trwy'r osodiad, ac hefyd yr ffeiliau cychwyniedig sydd yn ysodi yr amgylchiad ar gyfer yr rhyngwyneb lle mae'r datblygwr yn datblygu y cod. Felly, i ddechrau, yn yr gosodiad o'r emacs, mae'r gosodwr yn creu dau ffolder. Y gyntaf yw dan y ffolder roaming, sydd dan y ffolder app data ar gyfer yr ffolder ar gyfer yr defnyddiwr yma ar y Windows, ac mae'r ffolder ar gyfer emacs fan yma yn ei galw .emacs.d, ac yn yr amgylchiad o'r meddalwedd emacs, mae'r meddalwedd yn ymdrin ar ffolder yma, sef y roaming ffolder, fel y ffolder hafan ar gyfer y meddalwedd. Felly, os ydych chi'n eisiau i osodi unrhyw estyniad ar gyfer emacs, fe bydd y meddalwedd yn gosodi yr estyniad dan yr ffolder .emacs.d dan yr ffolder hafan, ac os rydyn mynd i mewn i'r ffolder yma, does dim byd amdano fe heblaw yr ffolder arall sydd yn galw auto cysylltnod save cysylltnod list, sydd yn cynnwys y ffeil yma sydd ar y foment yn gwac. Yr ail lle mae'r gosodwr yn gosodi y meddalwedd yw dan y ffolder program files yn Windows. Mae'r gosodwr yn creu yr ffolder newydd sydd yn galw emacs, ac yno fe mae'r rhaglen i dadosodi
meddalwedd ac hefyd ffolder arall sydd yn galw i 686 ac wedyn yn dano fe mae'r ffolderau sydd yn cynnwys yr meddalwedd craidd ar gyfer yr gosodiad o'r emacs yn enwedig yn y ffolder bin fan yma. Felly, dyma'r dau ffolder sydd yn ei crewyd yn yr gweithredydd o'r osodiad, sef .emacs.d dan y ffolder roaming, dan y ffolder app data, dan y ffolder ar gyfer y defnyddiwr yn Windows, ac hefyd yr al yw y ffolder emacs dan y ffolder program files, dan y ffolder gwreddyn C yn Windows. Ond mae'r trydydd ffolder sydd yn pwysig, sydd dwi'n mynd i creu yn uniongyrchol, sef y ffolder ar gyfer fy ffeiliau. Dwi'n mynd i creu hynny yn y ffolder C Cymraeg, ac dwi'n mynd i galw fe emacs. Felly, i benodi y penodiadau ar gyfer yr amgylchiad yn y rhyngwyneb ar gyfer y datblygwr, fy'n eisiau i greu ffeil dan y ffolder .emacs.d sydd yn galw init.l. I wneud hynny, fy'n mynd i'r rhyngwyneb graffig ac fy'n mynd i dewis yr dewisiad ffeil ac wedyn visit new file sydd C gorwahanod /users /developer /app data /roaming .emacs.d wedyn fy'n angen i mewnbynnu init.el. Mae'r .al ar y tyfyniad o'r enw yr ffeil yn ôl doddiad sydd yn cynrychioli emacs Lisp, yr iaith rhaglenni ar gyfer yr ffeil yma. Ac wedyn, dwi'n mynd i ychwanegu llinell cod fel yma. Add cysylltnod to cysylltnod list. Collnod neu dyfynod sengl. Load cysylltnod path. Dyfynod dwbl. Wedyn, fy'n angen i benodi llwybr cyfarn i'r ffolder lle dwi'n eisiau i osod fy ffeiliau sydd dwi'n eisiau i wneud fy datblygiadau arno fe, sef y ffolder dwi'n wedi ei creu yn unig yn gynnau, sef C gorwahanod // Cymraeg / emacs. Ac mae'n pwysig i sylw yn gyffredinol pan ydyn ni yn rhaglenni neu mewnbynnu yr llwybr yn yr gyfundrefn weithrededd Microsoft Windows. Mae angen i ni i defnyddio yr // ar gyfer y gwahaniadwr rhwng y ffolderau neu lefelau o ffolderau, ond yn yr emacs mae angen i ni i defnyddio y // yn ytrach na // ac wedyn mae'n angen
i cael y cromfach cron fel yma. Ac wedyn, mae'n angen i achub y ffeil, ac dwi'n gwneud hynny trwy'r dewis oddi wrth y prif dewis-lein ffeil, ac wedyn save. Fel yna. Ond, mae'n pwysig i gofio mae'n angen y ffeil init.al yma i fod dan y ffolder .emacs.d. Fel yma. A dyna fe. Nawr, angen i creu ffeil arall. Ar gyfer hynny, yn angen i mewnbynnu gorwahanod o slais Cymraeg o slais emacs, ac wedyn, yn angen i defnyddio yr enw default.al. Unwaith eto, mae'r oldodiad .al yn cynrychioli y geiriau emacs elisp, sydd yr iaith ar gyfer yr ffeil hwn. Ac wedyn, y gyntaf beth dwi'n eisiau i wneud, neu i benodi yn y ffeil yma, yw i newid y ffont ar gyfer y testun, ac dwi'n yn gallu gwneud hynny trwy defnyddio y gorchymyn neu llinell cod, y gor cromfach cron, add cysylltnod to cysylltnod list, gwacleu, colchnod, default, cysylltnod, frame, cysylltnod, a-list, gwacleu, colchnod, agor cromfach cron, font, dot, double dyfynod, fixed sys, cysylltnod 10, double dyfynod, cae cromfach cron, cae cromfach corn, ac wedyn fy'n angen i achub y ffeil. A dyna ni. Fy'n nawr mynd i cael yr rhyngwyneb yma ac i alogro fe i sylw ai ydy'r ffont wedi ei newidwyd. Ac yndi, mae'r testun yn yr golygwr yma wedi ei newid i fixed sys. Dyma'r i gyd am y tro hon. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau. Diolch am eich gwylio. Tan y tro nesaf, hwyl.